Galit ka sa cute? Man ng people. Pwes, wag ganon. Ayoko ng kaaway. May master pa ba? Okay. Bundol. Ay, katigo pa dol. Katigo pa idol. Katigo pa eh. Oh my God! Dol. Katigo pa idol. Katigo pa katigo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Katigo pa idol. Katigo pa bunot. Kami rin na katigo. Master pa kami day. May lima muktuta siya una. Joke lang. Katigo pa idol. Bunot. Medyo. Dua kami noto. Isa. Dua kami dos. Thank you dol. Thank you for watching. Bye bye. Mahal po kayo doon vlog. Thank you all. I love you all. Galit ka sa cute? Pwes, wag ganon. Ayoko ng kaaway.